Nos a kuminsá obviamente hopi trimpan i nos a kaba awor aki ku mardugá un dia nobo aki ku nos kaminda nos ta terminá ku e resultado di e elekshon pa Konseho Insular di Boneiru i den e kuadro ei kompará ku e elekshon di bia pasá mi ta gradisido si ku nos por a kaba na un ora muchu mas trimpan kompará ku e elekshon pasá. E dia tabata largu pero trankil, tur kos a bai bon, no ta tin ningun insidente. Na mei tabata tin algun kos chikitu na un urna kaminda nan a traha a kuminsá un poko mas lat, pero durante dia tur kos a kana bon, nos no tin nada nada partikular ku mester menshoná i ku a kon ta kana ku yega ku nos ta tin resultado tòg relativamente Trempan awe meinta. Kiko a kambia ku e resultadonan por a bin mas lihé kompará ku bia pasá? Bia pasá mi ta tende ku ku a bai te madrugá òf te oranan di mainta. Korekto, bon pregunta. E tipo di e manera di konteo. Mesun kos e eksperensia ku nos a tin bia pasá, elekshonnan na Hulanda tambe tabata asina ku mesun anochi nan tabata konta tantu partido komo pa persona kandidato riba e listanan. I nan a kambia e lei resientemente den nos den kieswet na Hulanda ku ta pone ku e promé anochi despues di elekshon, des awe, nos ta konta solamente pa lista, pa partido. I su manisé, kual ta mañan, awe, mira komo mire, nan ta bai, nos ta bai konta e ora ei pa riba kandidato, personanan i einan bo ta duna e ora ei e resultado total tantu pa partido i tambe dividí detayá na kandidato. Esei ta sosodé mañana tardi. Lokual ta e ta e proseso ku tin ku kana despues di tur esaki. Kon esaki ta sosodé eksaktamente? Na Aruba nos ta konosé un proseso un poko diferente di formashon, informateur, formateur. Kina e ta algu similar òf e ta otro? No, nos no tin e sistema di formateur ku informateur. Akinan na partidonan mes ta tuma inisiativa i nan ta aserká otro i Tin bia bo ta mira ku nan mes ta publiká ku nan yega na otro i nan ta aserká gezaghebber ora ei informando ku probablemente nan lo tin un, nan a pone un koalishon, un intenshon pa traha huntu i despues di instalashon di e Konseho Insular e lo bai over pa votashon i skohementu di e gobièrnu ku diputado etsetera. Tin un tempu mará na dje òf e ta depende? Dentro di dos siman despues di awe mester tin En todo caso un Conseho Insular y despues ahí por sigui e Conseho Insular por negocia cu otro wak con ta yega na un gobierno y tambe yena e gobierno pone e popchinan di diputado na nan lugar. Raya tin hopi reto si pa asumi den tur e locual ta e isla di Boneiru den su total. Sigur, Boneiru tin diferente reto y loke mi ke bisa den e cuadro ey, mi ta bisa den un periodo cu nos tin na tanto reto Pa ku nos isla i retonan grandi, Bonaire ta kresiendo, nos tin basta kosnan ku nos tin ku atendé kuné komo gobièrnu i ainda mi ta un tiki desapuntá ku e opkomst, e kantidat di personanan ku bai vota. Nos tabata tin elekshon pasá pa Eilandsraad 63%, e aña aki 64.4% ta algu alguito mas. Mi ta bisa, Lo mi a spera i lo mi a deseá pa tin un señal kontundente, un tiki mas fuerte den e kantidat di hendenan ku lo bai vota, asina duna un señal pa asina nos por atendé ku nos retonan. Pues den e kuadro ei mi ta kere partidonan lo haña otro i nos lo por tin un gobièrnu pa nos isla, pero mi ta sigur ku lo mi ke bai hasi investigashon pa wak ta dikon e E acogida ta asina bou cu hendenan ta bay vota, asina relativamente bou anto cu hendenan ta bay vota. Den pasado eleccionnan na Boneiru tabata riba 80% di personanan di asisti, pero ya esai ta algo pa e next eleccion e ora.